kanau masum ai hta myit mada ai, shiga mada ai nu a hpunau ni, ngwipyaw nga mi ga. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Yawhan daw kaba 17 daw kaji 3 hta Madu Yesu gaw shi a ginjawng agyi akyu hpyi ga yawng hta ahkyak dik ai hte dan tawk re ai tengman ai lam ni hta na langai mi hpe tsun shapraw ai. Yesu tsun ai, htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Htani htana asak ngu ai gaw, Karai Kasang hpe garai ni htep ai hku chye ai lam rai nga ai. Karai Kasang a lam hpe sha chye ai n rai, Karai Kasang hpe chye ai ni hpe chye ai mung n rai, nang hkum nan Karai Kasang hpe kaja wa hkrum lu chye lu ai lam rai nga ai. Asan sha tsun ga nga yang, Karai Kasang hte dingyang mangmang ading tawk hkrum ai lam gaw, hkrai hkrang la ai hkrum na matu n lu n mai ai lam n rai nga ai. Ngai ma prat kaw nna hkrai hkrang la hkrum sai ngu ai hpe kaja wa tsun gwi nngai, rai tim, Yesu hku nna Karai Kasang hte hkuhkau ni htep lu na lam nga ai ngu ai hpe chye madat na matu, shaning law law aten la ra ai. Ngai nawku jawng de sa ai, Karai Kasang a lam na la ai, shi hpe nawku daw jau ai, chyum mungga sharin ya ai, tara lam ni hpe hkan ai rai tim, ngai ahkying aten law law nawku nga ai Karai Kasang hpe tatu kaja wa n chye la nngai. Shi ngai hpe tsawra ai hpe ngai kaja wa n hkam sha shi ai. Shi a simsa ai hte kabu gara ai ni htep ai lam hpe n hkrum mayu shi ai. Shi ngai hpe dan taw ga shaga nna lam madun nga ai hpe rai n hkam sha shi ai. Wa Karai hte shada hkuhkau ni htep ai hku kanaw mazum ai kaw na sha, pru wa lu ai nhpaw n-ya asak hpe rai n hkrum katut ya yu ai. Teng ai hpe tsun ga nga yang, nang shi hpe chye chyap na matu, Karai Kasang myit ra nga ai. Nang sumsing lamu de du na matu chyu sha, Yesu si hkam ai n rai. Nang dingda ga ntsa e naw nga yang kaw nna, kaja wa asak hkrung lu na matu, shi asak hpe ap nau kau ya sai. Nang gaw nang hpe ging shalat ai, hkye mawe la ai, bausin makawp maga da ai Karai Kasang hpe htep lahti rai chye chyap ai hkuhkau lu na matu, hpan da hkrum nit dai. Shi a ni htep ai hte tsawra ai ngu ai tengman ai lam hte hkayawp da hkrum ai sha n rai yang, ngang gring ai simsa lam hpe nang galoi mung mu tam na n re. Shinggyim masha ni yawng a myit mada shara gaw tengman re ai Karai Kasang hte shi shangun dat ai Madu Yesu Hkristu hta nga ai. Asak hkrung ai Karai Kasang hpe nang kaja wa chye la ai aten n du ding sa, na a prat hta hpa lam mung jaw ai de du na n rai. Hkristu si hkam lam a hpung shingkang hta lam an na n rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam a jahtum jalai re ai majaw, yawng mayawng tsup mat ai lam rai nga ai. Hpilipi shangun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 8 ngu nna nang n sawn la yang, nang hta kaja ai de galai shai wa ai lam, nang hpe shinggrup da ai, ra kadawn ai lam ni kaw na lawt lu ai hpe nang hkam la lu na n rai. Sumsing lamu na, na a kawa hpe nang gade daram sung hkra chye nit ta? Shi gaw na a prat hta gade daram sak hkrung shamu shamaw nga a ta? Madu Yesu hte ni htep hkuhkau ai hku nna sha lu la mai ai myit dik myit gyaw lam hpe hpa lam ni hte naw galai bang taw n ta? Na kawa a man de sa du nna, na a lai sai ten, ya na ten, du na ra aten ni mahkra hpe ap da u. Nang hpe shi a kaja wa byin nga ai, ni htep ai hte tsawra ai de lam woi shading ya na matu hpyi u. Yeremia laika daw kaba 9 daw kaji 23, 24 hta tsun ai, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumgrau u ga, sut su ai wa gaw tinang a sutgan hta hkum gumgrau u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw, ga ntsa e n kawt n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit e madung ai wa gaw, ngai Karai Kasang rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu na hta she gumrawng nga u ga, dai lam hta ngai sharawng awn nga nngai, nga nna Karai Kasang tsun ai. Nang akyu hpyi ai shaloi, na Karai Kasang n gaw n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madung ai, ngu ai lam ni hpe grau sung ai hku chye na lu hkra aten la u. Nambat langai gaw, sumsing lamu na, na kawa hpe hkuhkau chye chyap ai lam ahkyak nga ai hpe sumri u. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman ai re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyan lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 17 gaw daw kaji 3. Lahkawng, ndai aten hta Karai Kasang gaw shi kaja wa nga nga ai lam, ni htep nga ai lam, nang hpe chye shangun na matu hpyi u. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Jeremia daw kaba 29 daw kaji 13. Nambat masum, Yesu marai langai rai nga ai lam hpe chye na matu aten la nna sumru u. Shi a hkumhkrang hpe na myit hte n mu lu tim, shi hpe mu lu na matu, na salum a myi hpe shi hpaw ya na rai nga ai. Nang shi hpe n din jaw ai rai nga yang, shi a ni htep ai hpe nang hpe chye shangun na ra ai. Shi nanhte hpe shaga la ai lam gaw, gade wa kaba ai myit mada shara re ai lam hpe, dai nawku hpung a chyoi pra ai hpung masha ni hta, n taw n tsang ai hpung shingkang shi a sali wunli kaba nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 18. Makam masham hte asak hkrung lu na matu, hkaja ra ga ai. Mungkan a tengman ai hku nna, shi gaw kaja wa nga ai, anhte hpe tsawra ai, shi si hkam nna, anhte hpe jaw ai Hkristu makam masham hpe anhte hkam sha lu ga ai. Ni htep ai hku kanawn mazum ai lam n lawm ai sha, akyu hpyi nawku ai lam gaw, anhte hpe matsan mayam byin shangun ai, anhte hpe tara upadi ni e gyit da hkrum ai kaw na shalaw dat na matu, Yesu du sa ai. Hkan sa tara hte ka-up da ai makam masham nawku hpung kaw nna anhte hpe shalawt la nna, chyeju hte hpring ai, Karai Kasang hte ni htep hkuhkau lu ai ga shaka ningnan hte anhte hpe woi bang wa sai. Sumsing lamu na nanhte a Kawa hte shi e shangun dat ai Yesu hte hkawk chyap ai lam hta lani hte lani galu kaba wa u ga, Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.